Selamat pagi enggau salam serakup semua. Berita Iban pukul 11 pagi begulai enggau aku Jessica Chung, kitai lanjur ngagai isi berita. Siku lelaki ke diripotka lenyau maya nginti di Kampung Bijurei ditemu kemari sereta udah selamat pulai ngagai rumah iya kemari. Nitihka jurujaku Palan Operasyen Opis Bomba enggau Penyelamat Malaysia, JPBN, madahka, lelaki nya dianjung peranak Kampung Pedaun Bawah ke rumah iya urung pukul 8.30 malam Hari Tiga. Sebedau tu lelaki nya enggau siku agi kaban iya dipadahka deka nginti di Sungai Stad penyauh lebih kurang 15 kilometer ari Kampung Bijure maya 3 Februari ke udah. Tang maya pulai, kaban iya enda nemu iya ke lenyau laban dipelabaka udah pulai ke rumah. Lalu menyadi iya ngeriputka pekara nya kena 6 Februari. Diatu lelaki nya udah selamat pulai ke rumah iya di Kampung Bijure Bau. Bemacham chap insap burak enggau kretek dianggarka beungkus RM208,818 dirampas raban polis marin PPM Wilayah 5 dalam Operasyen Op Landai COVID-19. Komander Raban Polis Marin PPM, ACP Samshul Kasim madahka, raban sida bejalaika pengawa nyidi pengelama 4 jam ba sebuah palan di Permai Jaya nyentuk pukul 7.30 malam. Nitih ku iya, raban nya lalu nitih sebuah luri nyentuk ke Jalai Sena Tudan lalu ngetan luri nya ngambika bejalai pengawa meresa. Raban nya mega bisi ngerampas semua insap ke beungkus RM139,250 insap burak enggau RM69,568 ungkup insap kretek. Pengawa tasat ke silik deka dipejalaika ba baruh Akta Kastam 1967. Barang nya lalu dibai ngagai Markas Taktikal Miri ngambika bejalai atur ke patut. Siku deriba luri simen bebadi nyawa pengudah bebadi ba jalai alun semak Kampung Rabak di Kilometer 19 Jalai Kota Samarahan, Sadong Jaya maya Hari Tiga. Ketuai Polis Pelilih Kota Samarahan DSP Sudirman Kram madahka, lelaki nya Radi Lateng ke beumur 52 taun asal ari Kampung Temong, Mura, Serian. Ku iya madah, maya penusah nya nyadi, lelaki ke deriba luri semin nuju ngagai Asajaya iya nya urung pukul 12.40 tengah hari. Luri lelaki nya tadi lalu tepawah ngagai parit, pengudah nya iya dianjung ngagai Rumah Bangkai di Sepital Besai Sarawak, HUS, ngambika bejalaika atur ke patut. Kes tu ditasat ba baruh Seksyen 41, 1, Akta Perengka Pengangkut Jalai 1987. Kriteria enggau penetap ngeluarka ai sinar ba baruh kategori dua deka ditambah manah. Menteri Pekara Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz madahka, perintah seruran ninga sebina rakyat nengah bemacham inisiatif baka ai sinar. Duit turu pengereja pengawa KWSP bejalaika ai sinar keterubah semina ngagai raban pekereja ti lenyau gawa, lalu muka kategori baru ti ngemenarka sida ke beumur 55 taun napi gaji dikurangka 30% enggau ke atas nyengkaum gaji elawin sereta elawin kereja lebih jam kenyau 1 Mac 2020 ngambika ulih ngeluarka duit ari akaun satu. Nitihka penerang KWSP, sida enda deka meri pemendar automatik ai sinar ungkup sida ti minta ai lestari sebedau tu laban gaya maya ngelancharka ai lestari enggau ai sinar nya bebida. Tu pengerembai ba sukut pelajar. Raban pengajar dipinta lebih kreatif enggau inovatif maya proses ngajar enggau belajar di rumah PDPR. Tu dikena matak pengerindu pelajar ti belajar ari rumah. Menteri Muda Betanam Betupi Moden, Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Datuk Doktor Abdul Rahman Ismail madahka, sistem ngajar nembiak sekula deka dikemanahka baru laban bisi sekeda rumah ke nadai akses internet. Iya ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Kota madah, Pelilih Limbang PPD kala bulih pemujur dalam rintai entara sekula kelima enggau keempat ba SPM negeri sebedau tu. Iya mega ngarapka nembiak sekula nya deka terus bulih pemujur dalam peresa perintah ba taun tu. Kelimpah ari nya, iya muji chara PPD mantu nembiak sekula ngambi peresa sereta ngangkatka tikas pemujur nembiak maya napi pandemik Covid 19. Iya madah munyi nya ba pengerami nyuaka perengka tulis ungkup nembiak sekula Sijil Pelajaran Malaysia, SPM ba Opis Pelajar Pelilih Limbang kemari. Bantu wang hisan sepenyampau 10.25 juta ringgit udah dikemendar perintah besai dikena ngelempung ke tating penusah rayat ti napi empas ketegal penusah bah maya musim Timur Laut 2020-2021. Menteri ba Opis Menteri Besai Pengawa Khas Datuk Seri Muhammad Rizwan Muhammad Yusof dalam siti penerang madah, bantu nya deka diberi ngagai perintah negeri ti napi penusah bah dikena ngenyampatka proses ngagih bantu nya. Taja pia, Komiti Mutarka Penusah Ngenyit ulih minta agih tambah nitihka penyampau ke bendar ruang bilik nyema bisi penambah sida ke tasah bah laban menua agi dalam musim monsun Timur Laut ti disadang abis tengan bulan Mac tu. Ku iya madah tetiap ruang bilik ti tekeruga deka nerima RM500 lalu 5000 diberi ngagai sida ruang bilik ke nadai ketegal bah. Sektor pengerai, logistik enggau inovasyen tinggi entara ke patut diserungkai dikena numbuhka peluang gawa ungkup rayat menua tu. Presiden Gerempung Pedagang Mit enggau Jelan Pemesai PKS Malaysia, Datuk Michael Kang Hua Kiong madahka, digital enggau servis mesti dikemeratka kelebih agi dalam norma baru diatu seraya pelasar nyungkak penatai pemisi. Peluang gawa maya diatu lebih ngagai sida ti landik dalam bidang teknologi maklumat, IT, digital. Kelimpah ari nya, platform e-dagang enggau media rama ulih dikena nyadi pemansut asil penatai pemisi. Ari perati tiga sektor nya patut diserungkai laban orang dagang ngena peluang digital dalam neruska pengawa dagang sida baka nengah aplikasyen nganjung pemakai. Nya alai iya ngansak pedagang dalam semua sektor mesti ngambi peluang inisiatif perintah enggau meransang ngena servis digital. Tu aja dulu berita Iban pukul 11 pagi. Kami semampai ngenataika berita ti pemadu baru ngagai kita semua. Anang enda ingat meda berita Iban pukul 4 lemai enggau 7 malam. Aku Jessica Chung madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.